Guagliù, 'mparateve nu mestiere buono. Nun facite 'e pizzaiuoli, che 'e pizzaiuoli nun s'abbuscano denaro, sulo a Napule s'abbuscano denaro cu 'a pizza, pecché 'a pizza a Napule è 'a cosa cchiù bella. Arricurdatavella, parola mia. Giuà, Giuà, scìtate! Giuà, oh! Che è? Aggio pensato 'e fa 'o pizzaiuolo. M'aggio 'mparato a fa 'a pizza cu 'e mmane 'e chisto. Me piace troppo assaje, è 'o sogno mio. Troppo bello, 'o ssaje? Come fanno? Teneno proprio, teneno proprio l'arte dint' 'e mmane. Proprio 'e chisto, ih, guarda. Come se fa? Vulisse fa pure tu? Azz, dice pure! È proprio bravo, t'aggio ditto che è 'o sogno mio. 'O faceva pure patemo. Belli pizze faceva. Ma che stev 'ncopp 'a nave? Ehi! Era proprio, faceva pure 'o pizzaiuolo, 'o cuoco 'e bordo, ma nun era 'o capo. Ehi! Però faceva 'e pizze belle, e comme faceva? Nun puteva fa. E chi t'ha ditto, oscè? Chillo era 'o capo, puteva fa chello che vuleva isso, capì? Puteva cucinà, puteva magnà, nce 'o puteva dà 'e cumpagne. 'A cazzimma dentro ci vuole per i pizzaiuoli. 'E pizze a sta vicino 'e furnelle fa cavero, perciò a me nun me piace, però 'o vulesse fa, pecché cioè s'abbuscano 'e denare a Napule, capì? L'unico mestiere buono, overo? Tu nun può fa 'o scemo, pecché patete nun 'o faceva, patete era nu muratore, capì? Stu scemo, a fa 'o fravecatore, capì? Oh, mi fai male!